Nuqa kani qhipakaq yachachiq samaymanta. Atiwaqchu qhipakaq yachachiq kayta samaymanta? Manan sapaykichu kashanki. Avatar kani. Tarini masiykunata hinantin chiqaskunapi. Kushkataqmi kay awqanakuyta tukuchiyku pachak watapi. Añay kanta, llapan llaqtakuna, huñulla kawsashanku. Thak kawsaypi kashanku. Llapanku nuqaqa mana. Yachachiq samaymanta. Karusu runachu hina. Imataq arusu? Cheqaqchus manachus karusu. Nisu karusu. Chekatapuni nisani allinta kawaysi. Anwan nukaban tanichisunipa watata. Ari! Huñulla. Atisunman rubayta musuk tiksi muyuta. Allin hamuyeve tarkayman. Hayk'ata wañuranku chay pachak watapi. Suyaspa kutimunankuta. Sichus munanchis murarayta, munanchismi natuchak yachachikunamanta. Kallpa zapata. Mana asnataka. Atinchismi kutichiyta, thak kawsayta. Tewhaykuchichis. Chikakta nisani, halchasakmin. Halchasakon. Huñuya.